Oleme siin Kleini lossi juures kinni püüdnud ühe vapra sõdalase. Räägi meile, mis siin toimub. Kleini lossi juures toimus meil praegu üks sünnipäeva tähistamine ja mängisime laserlahingut. Et oleme valinud selle koha sellepärast, et hästi huvitav maastik ja paljud isegi tallinlased ei ole siin käinud neid toredaid hooneid ja ehitsi vaatamas, mis on. Ja sellepärast korraldame oma laserlahinguid väga tihti. Laserlahing kujutab endast, et lasersõda õues. Meil on sellised toredad laserid, millega saab lasta üle 100 meetri. Et vahemaad on meil suured ja territooriumid